Dobrodošli u Dalmaland! Evo, kupili smo i ove ulaznice za 3 osobe, izašlo nas sa ležaljkama i ovim lokerom 156 eura. Tako da, jer ovi lokeri su 5 eura, to jest ležaljke su 5 eura, a loker je 5 eura. I ulaznice su po 46 eura koliko smo platili. Evo, ušli smo u Aqua Park. Evo jedan tobogan. Ove je za ovo djec, neki manji, a imaju i veći. Okreni se. Koji ćeš tebi isprobat? Šta god bude najbliže. Ovdje ima isto ovaj kafić. Ajde, ako želite piće. Mi smo ovdje dole, ove naše ležaljke. Ovdje imate WC, ako želite za... Mislim da su ovdje naše ležaljke. Ovdje imate ovu mapu Dalmaland od Aqua Parka cijelu. Tako da možete vidjeti gdje se nalazite. Naše ležaljke. Ovdje smo mi. Ovdje imate sve te avanture. Gdje ćemo ići prvo? Ovo je tobogan. Idemo se prvo otuširati. A, što prži. Vruće. Morate se otuširati prije ulaska. Gdje se otuširajte? Nema šanse. Idemo na ovo prvo, na ovaj Waves. Ovdje je već lakše udat. A pogledaj kako izgleda. Daj. Ne bježi kao mene. Nije fair. Ajde. Ajde. Nisi došao do mene. Ajde. Ajde, ko može duže od vas dvoje? Jesi rekao da smo želi uvod? Aj, koji može duže rond prema ovom? Tako ni ona. Ajde, 3, 4 sad. Teka, Ivan zaostao malo. Ivane, kakav još će izgubit? Pa mora malo pustiti, pošto je mlađi. Pobjeda! Ovo može izdržat vodu. Snimaj. Ovo može izdržat vodu. Ajmo ići još zabavnije. Ajde. Ovo je dobro poklas, voda topla. Ovo je samo dobro da je voda. Da. Ovo je kao funny dive pool, skačete sa evo skakalunca. Nije li ošao skoč, čekat će voda. Ajde i ti. Nema šanse. Idi snimaj da mogu ja skočiti. Ajde. Ajmo! Di si, Ivane? Ajde. Ajde! Mala bomba. Ajde, Ivane! Ajde.
Ajde još jednom skoči. Navijaj. Evo sad. Vidiš koliki je red. Ajde. Pomaki. Snimaj mene. Može. Snimaš? Da. Luce! Vataj! Sad idemo isprobat s ovim right handle. Tu uđu dvoje ljudi. Hajde, a i ti ćemo. Ajde. Hajde. Ajmo. Ajde. A to je bez ovih, ovo je na prvom katu. Isuse Bože, nisam mislila da je ova mala toliko intenzivna, možeš to nije. Hoćeš kroz tunel? A što je ono onda crvena najgore? Koliko ocjenjuješ ovo od 1 do 10? 20. Na strahu 100. Daniele, si živ? Ajde. Dođi kod mene, ajde. Ovo je gdje si stojiš, Da. prepik. Koji? Naranđast? A mi smo išli na ovaj okrugli. Vrtlog, ja idem opet na vrtlog. Prepik je, znaš koliko Ajde. brzo ideš? Ajde. Eno Ivana. Jel dobro? Daniel kaže da je najbolji vrtlog. Ajmo dalje. Idemo sad. Idemo još par ovih. Nismo ni došli do ovih najvećih. Da. Zanima me kakve su ove manje intenzivne, jer mislim da smo počeli sa ovom uvrnucijom. Ja sam mislila da će ovo jednom trenutku ispast koliko ti to onako okrene. Malo strašno. Idemo sad ponovo gore. Ivane, mene će ovdje. Ajde! Samo ćete ovdje. Ajde. Ajde! Ivo, ajde. A ja sam spreman. Ja puštam, prije. Ajde. Ajde! Eto me! Šta je bilo? Ovo je Bože. Ovo je prepik, jesam vam rekao. Da. Ja sam mislila da ćemo lako ići, pogledaj kako je. Brote kad te onako vine gore, nije mi svejedno. Da izletiš isto. Ajmo. Čekamo sad red, ovaj veći, iako je red onaj ogroman, ima dosta ljudi. Svi se guraju, ali to su ovi bez ovih balona. Možda smo i mi trebali bez balona, A ovo su baloni. nema veze. Zato što na ovom donjem katu ne možete s balonima, ali na ovom gore Da. možete. Malo se čeka, ali ajde isplati se, pošto je ovaj veći. Ali pogled dok čekate je baš prekrasan. Šta kažeš Ivo? Dobro, sad idemo na ovaj najveći, čekamo red. Evo ga. Ajde.
Čekaj, više, drži se. Sjedi ti, ajde. Ajde, sjedi. Ajde. Ovaj je bio bar brz, bolji ni nego onaj prošli. Čekam kad će sad neko od njih iskočiti. Jel ovaj brži nego onaj? Ovaj je brži nego onaj. Jel ne? Da imam vrsti. Ustraše, usred ovo. Jes propao u ruku? A, da! Evo i njih. Jel ovaj brži nego... Nisam znala da je ovo. Ovaj je bolji nego onaj. Mislite, da, manje se čeka. Ja kad se čula da na njoj vrišti, znala sam da nije dobro. Ali propala si u ruku. Ja na glavu pala, ljudi. Vidite samo, ja vidim neku... Ja sam pokušala priješati iza rupe i pala na glavu. Ajde, nek ocijeni ovaj tobogan od 1 do 10. To, ovaj mi je najbolji da sam. Koji je tebe ovaj od 1 do 10? Ovo je najbolji. Ovdje se ide toliko brzo. Ali malo se prespravi. Da. Mi ćemo još jednom, ja dajem ovom 10 jednu. Ajde sjedi. Idemo sad zajedno. Ali otići. Gdje ima Ajde. otići? Ajde. Ajde. Krivo snima tebe. Kakav je to pad? Evo sad idemo na ovaj bebeći. Sad idemo za ovaj za bebe. Ladno. Ladno. Tome je ladno. Kako nam je facao od vode? Ocijenite ovu zadnju vožnju od 1 do 10 u komentare. Mi dajemo za ovaj 9. Ajde, Danijela je sad red, ajde.
kako vam se čini do sad? Meni je ova zadnja prezalovna. Na njoj jedino mogu zamisliti da ovak idete baš svo troje. To što smo mi. Ali se ništa ne vidi kad se unutra i brzo ide. Strašno je. Milijun puta se možete uvriti u glavu. Jedno 100 puta. Primijete da je moja kosa ostala odvezana nakon jedne od vožnje. A da li ću Idemo sad dalje istraživati, ali ovu dajemo 10 jednu. Koliko daješ ovom toboganu? Ovaj tobogan 10. A vi nam napišite u komentarima koja je vaša ocjena od 1 do 10 za ovaj tobogan i za ovaj aquapark. Meni je baš dobar iskreno. Ova je brutalna. Odlična mi je ova spiralna. Ova zelena, ja mislim, jel da? Da. A od ovih gornjih predugi su redovi za ove vožnje sa ovim kružnim luftićima, tako da mislim da se više isplati otići na onu za jednu osobu. A nije, ako idete bez ovih luftića, onda možete proći cijeli red i ne morate čekati s tim. Da. Možete samo... Ako idete s njima, onda baš je velik ter. Da, morate čekati, ovako možete brže. Da. Ajmo dalje. Definitivno savjetovac. Plus nas je na vrhu, na ovom manjem dvorcu, obično nas gurne neko koji iza nas u redu, pa nam je još brže išlo nego što smo mislili, tako da je to naš savjet za vas. Cijenite Ivanov skok od 1 do 10. Ajde! Biće neka dvojka. Ajmo na double slide zajedno. Hoće bolje. Ajde. Ajde. Šta kažeš za ovaj tobogan? Nisam uložila. Jesam te pogurao za sobu? To je još gore bilo. Idemo dalje. Gdje je ona? Šta? Gdje je ona? Pa nije izašla. Joj, GoPro smaklo totalno. Idemo sad dočekat valove. Ja. Ovdje ispred. To je topla voda. To je topla voda. Je. Ajde čuči. Kamera. Ne sviđam se, bolje mi bez valova. Što ovaj zove? Ne znam, zaborala sam, nisam gledala. Idemo sad ovaj na zajedno. Ajde. Šta kažeš? Krećemo. Idemo dalje. Pa se voziti?
do kraja. Koliko ocjenjuješ ovaj? Od 1 do 10? Solidna 9, ovo mi je baš dobra, na ovu bi mogla ići stalno. Iako par puta smo se, Ivan se zaglavio, a Daniel i ja smo se okrenuli u onome išli unazad. A sad je bilo dobro, sad smo odmah malo smo zastali i opet odmah nas pustilo. Ali baš je dobro. Da. Tako da i ja dajem možda, aj 10, zanimljivo je zato što je udvoje. Idemo sad dalje. Za odmor odlično dođe i mali bazen sa strane sa hidromasažom i tamo onako dođe opuštajuće. Nalazi se odmah sa strane kod ovih velikih tobogana. A tamo sad prije kraja idemo se malo opustiti Da. uz hidromasažu. Ovdje je ona skakavunca, to smo naiskakali i mi. A ovdje je ta bazen sa hidromasažom, idemo sad tu malo odmoriti. Relaxing. Evo nas ulazimo. Oj! Eno Daniel. Jesi se odmorio? Daj da vidim, Ajmo tam do masaže. Povedi nas do masaže. Slušaj, imaš pošto bolje. Pitanje, liko od vas ima para za sebe? Ne trenutno, ali ima para Imam kartic. Ali ti znaš sad kam ima bar. A tu pa znam. Znate da je bar vodi predopet. Da. Ajmo na hidromasažu. Ajmo. Ajde vas! Evo nas. Ne pune za ključe, Da te hidrira. pa bodira me više. Ovo je opuštanje za kraj. Da. Samo ono se pali. I onda idemo na Fun Park. Dosta je. Evo sad za kraj vraćamo ovaj kolus naprijed gdje smo ga uzeli i mislim da nam je ovo zadnja vožnja u akvapark dijelu za danas. Idemo ipak na još jednu. A vam to ne govorim, Idemo. koliko je dobro! Ne umrzim! Ovo je previše. Za neku koja je na prvom katu, ova je opaka. Da. Oj, ali je bila brza. Koju ocjenu daješ za ovu? 10. I ja dajem 10, dobra je. A vi nam napišite u komentarima koja je vama bila najbolja i koje ocjene dajete za ove tobogane. Šta kažeš? Pa nek nam napišu u komentarima koje ocjene daju za tobogane i koji su njima najbolji. Koji se vama najviše svidio? Ja sam iskreno imala drugačiji dojam prije nego što sam ovdje došla išla na vožnje, tako da definitivno odite i sami. Nakon što pogledate naš video, naravno posjetite. Dama Land, Aqua Park i Fun Park u Biograd na moru kod Zadra.